Hmasa bik ah hi bantukin thawngṭha chimnak biahrawmṭinak caan ṭha caan sunglawi kan petu Bawipa min thangṭhat si ko seh. Caan hmangmi vialte nih tawi taktak an hmang i le hi tikah kei zong minute 10 te ka van hmang ve lai i Ka rak i timhmi cu nun sertu Jesuh Khrih timi rak si i sihmanhsehlaw minute 10 cu nun ser khawh dawh si lo i hmai zarh zarh lei tu ah thawngṭha cu kan i hrawm te lai i tu cu tlawmpal te minute 10 chungah biaruah khawhnak tu te kha tawi tein caan ka hmang lai ti kha chim ka van duh le nizan zong kha hi thawngṭha mino he cu kan i hrawm cang tu cu nu le pa ca deuh si selaw A hmasa bik ah kum 2023 ah hin mino ca cu ka chim cang Khrihfabu ca tlawmpal te zeidah kan ruahchanmi seh ti ka duhmi pakhat pahnih te ka van chim hmasa lai i zeidah si ti cung kan hnu kum kha Bawipa nih a kan zaangfah i ka hin kan Khrihfabu activity vialte member nan fel tampi kan chuak a thar in thazaang tampi zong kan hmu le kai hruaitu zong kan i lawm ka hin pastor zong kan i lawm ti ka chim ka van duh le ka van ruah ngai mi rih mi cu mino pawl zong ka ti mi hna cu kan activity siseh kan thil tampi kan chuak a ṭha tuk hringhran sihmanhsehlaw 2023 cu hinak pin lei zeidah kan kar hlan la timi kan zoh hna lai kan ti zeidah a si ti cun thlarau lei ṭhanchonak nun ah kar hlang na si timi kha nizan kan i ceih khawhmi cu si le ka hin A biapi taktakmi cu CBMC member vialte hi pastor te nih kan in duhpiak cemmi hna cu thlarau kar hlan hi si ko. Cu tikah biakinn chuah lawng si loin zei kan ti lai kanmah sining cio tein zultu ṭha sinak timi te tuni kan zohṭi hna lai i a hmasa bik ah biakinn i program kan ngeihnak pinlei hi thil tampi kan ngeihnak tong kan ngeihmi program te ka van thanh hmasa lai i mino kong cu ka van thanh ti lai lo nu le pa ca si selaw ka hin thlarau chanchonak thil ah hin biakinn pumh lawng hi rak za tawn lo i a dang program te tel hi a biapi tuk hringhran cu zeidah si ti cun ka hin thlarau lei kar hlannak ah prayer ministry nih thlacam a kan thok piak cang kha zong kha tel i zuam cio hna si ti kha chim ka van duh cun Ka hin kan bulletin kan nan zoh maw zoh lo ka thei lo. Hika te hin zarfatin te pastor te nih siseh, hruaitu pa nih siseh, ka hin ca te kan rak ṭial lai i kan carel mi tete thazaang peknak tete kha zarfatin te kan ngei cang lai timi kha chim ka van duh. Le ka hin CBMC member na sinak a sullam cu zultu ṭha na si kha si ko. Cu ruangah zultu ṭha sinak kong te kha tawi tein kan theih cangmi si zongah kan i hrawm hna lai. Kan hnu zarh i kai kan senior nih a chimmi van pehmi deuh kha si i caan sau kan hmang ti la lo. Matthai thawngṭha ngan 19 hme 62 aa ṭialmi cu voikhat ah mipa pakhat cu Jesuh sinah khan a ra i saya zungzal nunnak co awkah thil zei ṭha dah ka tuah awk a si tiah a hal. Jesuh nih cun Zeidah thil zei thil dah zei thil ṭha dah na timi cu na zei thil ṭha dah timi cu timi cu na ka hal. A ṭhami pakhat lawng pei a um ko cu. Nunnak sorry sek ka zei van pit peng e. Nunnak chung i luh na duh ahcun nawlbia kha ta na zulh ko hna tiah a leh. Tlangval pa nih cun zei nawlbia dah tiah a ti. Jesuh nih lai va nawng hlah, nu le pa sualnak va tuah hlah, fir hlah, lihchim hlah. Hi nawlbia cu ka zulh dih cang hna, zeidah zulh awk a herh rih tiah a ti. Jesuh nih cun a thawh i, Mitling si na duh ahcun va kal law na ngeihmi thil vialte kha va zuar hna. Cun tangka na hmuhmi cu misifak kha va pe hna, cuticun vancung khua ah chawva na ngei lai, cun rak ra law rak ka zul tiah a leh. Cu bia cu tlangval nih khan a theih tikah a ngaih a chia i zei sorry a pit peng ka phone ah talem ka rak chiah le si. Cu bia cu tlangval nih a theih tikah ngaihchia in a kal i zeicahdah zeicahdah ti cun amah cu mirum ngai a si ti kan relmi cathiang a thar in Bawipa nih suahnak ka pek piak ko seh. Sile hi cacang te hi nan theih cangmi si lai i a zultu pa kong hi tlawmpal te kanmah nun he tahchunh awk a ṭha ngai ka ti. Zeirong ti cun Jesuh Khrih kha zulh duh ah van ra i a halmi cu a fawinak ahcun. zeidah tuah herh ti hal Jesuh Khrih nih a tuah ding vialte chim ka tuah dih cang ko ṭung a ti sihmanhsehlaw kha pin lei khan Jesuh Khrih ding tuah a fial rih i cu tuah a fial mi cu a tuah khawh lonak kong kan hmuh i cute cu tuni a hrawm ṭi hna si ti ka duh. Caan tampi cu Khrih kan zulh kan ti tikah hin kanmah duhning lawng kan zulhnak hi a um tawn timi kha a hmasa bik ah hi pa nunnak kan hmuh khawhmi si. Aa fiang tukmi cu ka hin Khrih kan zulh a ti tikah hin amah zong nih cun amah he van tahchunh ahcun zeidah a si ti cun nifatin te zarhfatin te pumhnak ka kal ko ti bantuk ai lo ngai. Zarhfatin te chera cheu ka pek ko timi ai lo ngai. Cun zei kan ti lai hi bantuk program tete ah kai tel ko timi te khi a van tahchun duhnak si. Sihmanhsehlaw khanak pin lei hin Jesuh Khrih nih a rak kan auhmi thil hi um tawn. Cucu ai fiang tukmi cu hika i pakhat pa nih nun in kan hmuh khawhmi cu thil ṭha kan tuahmi paoh hi Khrih zulh a rak si theng lo timi kha chim kan duh hna. Thil ṭha kan tuahmi paoh hi Khrih zulh a rak si theng lo. Bawipa nih a kan fialmi thengte tuah kha Jesuh Khrih zulh cu si timi kha chim kan duh hna. Hi tikah hin biakinn na chuah pin lei hin Bawipa nih an fialmi hi um hrimhrim lai timi kha a lang. Cu an fialmi cio cu kanmah pumpak nih kan theih awk si ko. Le tampi ka chim ti lai lo. A hlei in kan fialmi cu ka chim cang bantuk khan Khrihfabu kan si tikah cun a chuah cu kan fial ah a fiang. Thlarau ṭhanchonak nun a kan fial hi a fiang. Hi tikah nang le kei te kum 20 le kum 2022 ka zoh si law zeitindah Jesuh Khrih hi na zulh ve ti van zoh ve ko. Amah an fial ning in maw na zulh maw nangmah duh ning dah na zulh? Khakha i hal ding cu kha si cang. Amah nih a kan fial ning lo si i kanmah nih duh ning diriam te i zulh cu a fawi tuk hringhran. Sihmanhsehlaw a rak kan halmi cu ka si fawn lo. A kan fialmi theng te um. Cu kan fialmi cu caan tampi cu ka hin kan i hrawm khawh dih tikah Bible carel nun ngeih te hna rak si. Chungkhar thlacam ṭi te hna rak si. A bik in rawl ulh thlacam te hna, biakinn i ka hin thlacam program te nei tel te hna rak si. Hi vialte Bawipa nih a hlei a kan fialmi um. Kha a hlei kan tuah lo cun kanmah duhning Jesuh kan zulh tinak si. Kanmah duhning kan zulh ahcun kanmah ca thlarau lei ṭhanchonak nun a um lo tinak ai fiang. Hi tikah 2023 hi ah hin nanmah zong Jesuh Khrih hi zeitindah zulh nai timh lai timi hal kan duh hna i nangmah duhning na zulh ning si cun tu ning te na si peng ko lai. Kanmah zong ka si ko, kei zong thil tampi 2022 ah kaa tim i kaa timhnak ah khan keimah duhning ka zulh tikah cun keimah ka ka biakhiah ning te kha tla ko. Sihmanhsehlaw Jesuh Khrih nih a ka timhpiakmi kaa khat kaa hnih te kan zulh tikah cun Bawipa timhnak tu kan phan ko. Hi tikah ai fiang komi cu Khrih zulh timi cu mah duhning zulh si lo i amah nih a kan timhpiakmi zulh timi kha pakhatnak ah ka hin fiang te hngal hna si ti chim ka van duh. 2023 chungah nang na rian nang na an zulh ding an fialmi zeidah a si timi kha a then ruat ṭhan hna usih. Cu lawng si loin Jesuh Khrih zulh timi hi tlawmpal te nan theih cang si ko nain van i fial chap ngai ka duhmi cu nan tuah pin lei ah tuah herhmi thil pathum te ka chim lai. A pakhatnak ahcun serving mindset timi hi si. Cucu Jesuh Khrih nih hin mi ca rian ṭuan ding ka ra te. Kannih teh mi ca rianṭuan ding kan i tim bal maw ti tlawmpal te kan zoh ta hna lai. A pakhatnak ahcun kan biakinn program a tam tuk kan hnu kum vialte kha a thok ahcun bawmtu hi kan tam. A bianabia inn tang ah program a van tang i a van thok ka te cun mi vialte kan lungtho i hnawmnak kan hlonh ṭi. A donghnak Christmas kan tuah cu minung pakhat pahnih lawng nan hlonh cang. Le ka van chim duhmi cu cun cu lawng si loin ka hin tlang rian kan ṭuan la kan ti i kan Khrihfabu lakah kan pale cem lawng hna an chuak. Thazaang a ngeimi khuadah kan um. Hi tikah serving mindset timi hi Khrih nih a kan timhpiakmi si cu zultu kan nun ah a herhmi si. Kha serving mindset kan ngei lo cun kan fale nih hin an ngei kho ve ti lai lo. Zeiruangah a hngal zeiruangah dah ai fiang tuk ti cun nu le pa nan nung nih an zoh. Serving mindset na ngei lo cun kan fale cun ngeih hna lai. Kanmah lio ah hin kan u le nih hin hnawm an rak char i cu charmi te cu kan hmuh tikah aw zultu nun cu cu pei si cu kan ti tu ah hin chartu kan si ve cang. Sihmanhsehlaw nu le pa maw hruaitu dang maw nan rak char lo si hnga tu hin mino fial zong kan i harh tuk cang. Serving mindset kha bupi Khrihfabu ning kan ngei lo cun mino nih cawn ding an ngei lo, Sunday school cawn ding an ngei lo. Mino hna inn tang ah rak ra u, biakinn kan thenh la kan ti i minung pahnih hna lawng kan chuak. So van ruah ngai dingmi cu khoika in dah serving mindset kan thlau timi kha a biapi. Nu le pa nih maw kan thlau, hruaitu mi maw kan thlau, siseh kanmah pumpak cio maw kan thlau. A biapi tukmi cu nang le kei hi biakinn chuah si loin mi ca rian ṭuantu dingah a kan auhmi si i thil fate kan tuahmi hi Bawipa zulh nak lam a si ko timi te kha chim ka van duh. A pahnihnak ahcun zumh awk tlak sinak te biapi tuk. Cucu zeidah a bik in inn ah zumh awk tlak nan sinak kong ka chim rih lo, biakinn tal ah hin cun zumh awk tlak deuh in um hna sih ti ka duh. Kan biakinn hi a thianghlim kan ti i kan phai i Sunday school pawl ṭhutnak ka zoh i hnawm khat lak um. Nu le pa zoh ṭhutnak ka zoh i cu ṭhiamṭhiam cu si. Thil pakhat te char hmanh ai tim ti lomi Khrihfabu kan si tluk in dang ei si. Ka padu nih tampi a chim cang, tam ka chim ti la lo. Zumh awk tlak kan sinak te hi an zoh cu kan fale nih biakinn ah thil a thlakmi kha na char ta maw char ta lo an zoh. Na char ta mi nun kha ni cawn cu. Zeruangah tiah tlawmpal te bianuam deuh veng in nan duh sual ah te ka tupa te kha kan hnu zarh kha a nu zaw i Bawi Thawng, na nu zaw thla na cam piak kho la maw ka ti. A thlacam zong kan chim bal lo le cam kho e ka ti le kan tu kan pahnih te kan ṭhu le amah cam ning te bak se chim zong ka chim lo. Bawipa ka lawm, nunu a dam lo, a zaw, bawngbi zong ai hruk kho lo, hallelujah, amen te. Le ka chim duhmi cu khakha kanmah nih khan thlacam kan tuahpi pengmi kha aa cawn ko. Thil fate si ko na ngakchia kum thum te hmanh nih cun aa cawn cu. Hi tikah biakinn kan rat te tikah nu le pa nih kan tlaipi mi khan i cawn ko. Kan tlaipi mi nak ah tlai he poi lo an ruah cang ko. Mino hla cawng hna si kan ti pasarih le cheu ah kan pasarih kan cawng hna te pasarih le cheu ah an phak bak se. Cu tikah khoi ka dah cu tlai cu ni cawn hnga? Nu le pa sin in cawnmi si ko. Mino cu ka sik cang hna i a zatawk ken te nu le pa kong kan ti duhmi hna si. Le pumh tlai te hna hi ka padu nih a chim cang ko nain zumh awk tlak kan si lonak te a lang i cu si lonak te tu cu an rak i char cu. Hi ruangah zumh awk tlak kan sinak te char kha biapi tuk i biakinn tel ah hin Pathian bia kan phak tel ah hin zumh awk tlak te nun hi cawng hna si ti kha biapi. A pahnihnak ahcun ka caan dih deng sang rua ka te. A pahnihnak ahcun inn ah zumh awk tlak nan rak sinak kha an i cawn an i cawn tawnmi si. Tunai ka tupa kong ka chim bantuk khan te a zungzal in zumh awk tlak kan um lo caan tampi um ko. Sihmanhsehlaw thil ṭha pakhat nih nan tuahmi kha a zungzal in an zoh timi ka chim ka duh. A pathumnak ahcun Khrih zulh cu zeidah a si ti cun vulei lei thil kaltak herh caan um. Le mino cu ka chimh cang hna i ka hin kan mino lila i full time rianṭuanmi, full time siangkaimi, full time mino upa a ṭuanmi i zarh fatin te biakinn phanmi an um. Cu bantuk ṭhiamṭhiam cun ka hin chungkhar tefano te ngeimi lamhlat pi a ummi, cun silole birian pahnih zong a tlaimi i a caan hman tein biakinn phanmi an um. Biakinn program tlolh lomi an um. Nang le kei nih dah zei excuse dah kan ngeih ve ti kha mino ka hal hna. Hi tikah kan a timi cu ka uar tukmi cu Khrih zulh dingah hin a biapi deuhmi cu hngalh hrimhrim hau. Pathian sinah phak kha a biapi deuh hringhran. A caan cun vulei kaltak caan hau, chungkhar kaltak caan hau, family kaltak, career kaltak caan hau. Kha vialte kha Khrih zulh ah ai tel ti chim kan duh hna. A pahnihnak ahcun a pahnih in tuah khawh ngah ṭhiam ti ka chim kan duh hna. A pahnih in zeitluk na ba zongah chungkhar thlacamnak tuah nga, zeitluk na ba zongah biakinn phak nga, zeitluk nai manh lo zongah thlacam ah i tel nga timi ka chimh hna. Bawipa nih hin kan chungah hin equip a kan tuah i ṭhawnnak a kan pek, tuah khawhnak a kan pek, zumtu vialte nih kan ngeihmi si. Thlacam nun kan ngeih thei ruangah si loin a kan zaangfah i kan dihlak kan chungah Thiang Thlarau a nung i cu thlithleng ran in tuah khawhnak ding kan pek. Hi tikah kan dihlak kan tuah khawh ti kha chim ka duh hna. Le tuah zong kha i zuam hna si ti kha chim ka duh. A pahnihnak ah cun a ti rihmi cu ka uar tukmi cu hi vialte hi mirum pa kha a zulh khawh lo tikah a donghnak ah a timi te cu hi vialte hi minung nih cun tuah khawh si lo. Thlarau, Thiang Thlarau bawmhnak lawnglawng nih tuah khawh si ti a ti. A hmaan tuk hringhran. 2023 ah 2022 ah khan thil tampi na ti nan ti tim lai. Zarhkhat zan hi cu pum nan tlai lai lo. Sihmanhsehlaw a zarh thumnak cun kan tlai ṭhan ko. Pum tlai deuh ka van ti a dang thil tampi um mu. Le cu bantuk ṭhiamṭhiam cun kei zong kha 2023 cu der cang ning ka ti le ni hleili kal cang le ni hleili chung ah ni fatin te rawl kei ṭhiam ko. Ni fatin te ai hlei lei lo. Ka chim duhmi cu ka hin thil kan tuah duh si cun i biatak haunak ka chim duh. Cu i biataknak cu Jesuh Khrih ah nun i pehtlaihnak kha a si. Kan hi vialte 2023 chungah kan i timhlamhmi vialte kan pak khawh ding si cun ai fiangmi cu Thiang Thlarau bawmhnak kan herh ti kha ai fiang. Cu Thiang Thlarau bawmhnak cu nifatin te i pehtlaihnak nun kan ngeih ah hin Bawipa nih kan nun a sersiam lai timi kha ai fiangmi cu si. Hi tikah zultu ṭha kan sinak cu ban rawt in Bawipa nih hin a kan fial, a kan fial lem la lo. A caan tampi cu kha uchungpi ra law ka hin biakinn rak pum an ti hna la lo uchung ka hin adang Pastor Aaron ra law Bible ca va rel a ka ti lo Thiang Thlarau nih thil ṭha tu kan hmuhsak i tu thil ṭha thil ṭha tu kha kanmah zulh kha rian ka si cucu zumtu rian si ho hmanh hnek hleimi kan um lo Thiang Thlarau hnen a zatawk ten chimhmi lawng te kan si cu zatawk te chimhmi cu cu nangmah le keimah zulh rian si sihmanhsehlaw cu zulhnak khawhnak dingah cun nifatin te he Thiang Thlarau he pehtlaihnak nun ngeih hau timi chim ka duh. Truth is revealed and we must follow it ti kha si ko. Biatak a langhter lai i cu biatak cu zultu ṭha nih cun kan zulh ding si ko timi ka chim ka duh i thawngṭha tawite chimnak sa hmaizarh lei tu ah cu thawngṭha cu kan peh lai nun sertu Pathian timi hmaizarh lei kan zoh ṭhan te hna lai. Kan chimmi ṭhami um ahcun a thar in Bawipa nih thluachuahnak kan pek pek ko seh.